Аллаху акбар, Аллаху акбар. Фӏыщӏэри щытхъури зыхуэгъэзар ди Тхьэшхуэу зи гущӏэгъур инра, зи упсэныгъэм гъунапкъэ имыӏэра, зи жумартагъэр зыпэпщӏ хъун щымыӏэра. Дыхуохъуахъуэ, сэламри идох, бегъымбару щыӏам яужь дыдэу цӏыхубэм Алыхьым къахуигъэкӏуэжа, зи хьэлэлагъымкӏэ я нэхъ цӏыху гугъури къыдихьэхыурэ гъуэгу захуэм тришэу дунейм тета Мухьэммэд лъапӏэм. Муслъымэн жэмыхьэт, Алыхь Тэхьэлар езыр жумарту щыщыткӏэ, къигъэкӏуа бегъымбарри псэ хьэлэлу щыщытакӏэ, цӏыхуфӏхэми ар я хьэлу игъащӏэми къыщекӏуэкӏкӏэ, муслъымэн цӏыхум нэгъуэщӏ щытыкӏэ гуэр къекӏуну, цӏыху хьэлэлу щымытри муслъымэн нэгъэсауэ пхужыӏэну. Цӏыхур хьэлэлу, жумарту щытмэ, хьэлым и нэхъ дахэ дыдэхэм ящыщ зы зыхилъхьауэ ара. Бегъымбару щыӏам ар я хьэла, цӏыхуфӏу мы дунейм тетами ар къадекӏуэкӏа. Мылъкум щымысхьыжу иугуэшу щыта дэ ди бегъымбар лъапӏэм сэллаллаху алейхи уэсэлэмым икӏи къелъэӏуну зыгуэр къэкӏуамэ, хьэуэ псалъэр и жьэм къыжьэдэкӏауэ зыми зэхихакъым. Абы къыхэкӏыуи куэдым я гур диным щабэ хуищӏа, и бийхэр езым и телъхьэ хъуа. Цӏыху жумарт, цӏыху хьэлэл жаӏэмэ, нэхъыбэ дыдэу ар зэхьэлӏар, нэхъыбэу абы кърагъэкӏыр мылъкура. Ауэ мылъкум и мызакъуэуи нэгъуэщӏ куэд теухуауэ жумарту цӏыхур щытыфыну. Псалъэм папщӏэ, щӏэныгъэ бгъэдэлъымкӏэ жумарт щыӏэщ. ӏущыгъэкӏэ Алыхьым Алыхьыр къыхуэупсамэ, Гъащӏэр игъэунэхуамэ, мис абыхэмкӏэ цӏыхухэм ядэгуашэурэ. Къулыкъу зэрихьэмкӏэ жумарт щыӏэ, и зэманымкӏэ, и къарумкӏэ, и гулъытэмкӏэ, и гуапагъэмкӏэ жумарт щыӏэ. Мыкӏэ жумартагъри ӏэджэуи щхьэщокӏ, цӏыхур езыр хуэныкъуэ пэтрэ. Нэгъуэщӏ хуэныкъуэ гуэрым и мылъкур иритыфамэ, абы и хьэлэлагъыр псоми ятекӏуэжа. Мэдинэдэсхэм, ансаркӏэ дызэджэхэм а хьэл дахэр зэрахэлъар Алыхь Тэхьэлам Къурӏэнкӏэ къыдигъэщӏа, Уэюӏсируна аля анфусихим уэлэу кана бихим хъэсасэ, жи, езыхэр хуэныкъуэ пэтрэ, адрейхэр япэ ирагъэщ, жиӏэри. Ауэ цӏыхур езыр хуэныкъуэ пэтрэ, мылъкуи иӏэ пэтрэ, и щхьэ дыдэм ар тримыгъэкӏуэдэжыфу нэпсеймэ, мис ар нэпсеягъэкӏэ псоми ятекӏуэжа. Икӏи пэж дыдэу щыӏэ цӏыху, псалъэм папщӏэ, сымаджэ хъуауэ, хущхъуи хуэныкъуэу, ауэдизкӏэ щосхь ахъшэми, хущхъуэ къищэхуу, Абы ахъшэ хилъхьэну хуейкъым, абы нэхърэ гугъу сехьми, сшэчынщ, жери щысщ. Хьэлэмэт цӏыхухэм я хьэлхэр. Нэхъыфӏ дыди, нэхъ ӏей дыди урохьэлӏэ, ауэ насып диӏэщи, нэхъыбэр ику итщ. Муслъымэн жэмыхьэт, цӏыху хьэлэлыр дунейм тетыхукӏэ пщӏэ иӏэу мэпсэу. Дунейр ихъуэжми и цӏэр дахэу мы дунейм къытонэ. Цӏыху куэдым ӏэфӏу я гум къонэ, ауэ цӏыху нэпсейр псэухукӏэ цӏыхухэм я гур пегъэху, лӏа иужькӏи лъэужь ӏей къегъанэ, и цӏэр ӏейкӏэ мы дунейм къытренэ. Цӏыху хьэлэлхэр мы дунейм темытатэмэ, нобэ тлъагъу ӏуэхуфӏ куэдыр тлъагъунутэкъым. Псалъэм папщӏэ, мэжджытхэр зыщӏыр икӏи мэжджытхэр зыхуэныкъуэ теухуауэ ахэр зыхуей хуэзыгъазэри а цӏыху хьэлэлхэра. Адэкӏэ цӏыху тхьэмыщкӏэхэм, е сымаджэу мылъку хуэныкъуэхэм, е щӏэныгъэм пэрыту мылъкукӏэ хуэмыщӏахэм, е фызабэу зи бын зыхуэмыпӏыжхэм, ахэм псоми я ӏуэхур зэрыдэкӏыр цӏыху хьэлэлхэм я фӏыгъэкӏэ. Цӏыху хьэлэлхэм я хьэтыркӏэ мы дунейм иджыри зы хъер гуэр къытенауэ, цӏыхугъэр мыкӏуэдауэ, гущӏэгъур цӏыхум я зэхуакум къыдэнауэ къыпщохъу. Мыдкӏэ цӏыху хьэлэлхэм я дуней тетыкӏэ, я ӏуэху бгъэдыхьэкӏэм теухуауэ, езы хьэлэлагъым ехьэлӏауэ щапхъэ зыбжанэ. Псалъэм папщӏэ, хьэлэлагъым щыщ уи щӏыхуэ зыгуэрым телъмэ, зытелъми и пшыныжыныр къытехьэлъэмэ, ар хуэбгъэгъуфыныр е нэхъ мащӏэ хуэпщӏыныр. Хьэлэлагъым щыщ пщӏэкӏэ цӏыху бгъэлэжьамэ, къилэжьам нэхърэ нэхъыбэ ептыфыныр. Ищӏам ныкъусаныгъэ гуэр хэлъми, фӏэгъэнапӏэ лей къыумылъыхъуэу уфӏэкӏыныр. Хьэлэлагъым щыщ цӏыхум лэжьыгъэ гуэр хуэблэжьу, абы пэкӏуэ пщӏэр, уасэр къыумыӏыхыу псапэр къызыхуэбгъэнэныр. Хьэлэлагъэм щыщ зыгуэрым ӏуэху къыхукъуэкӏауэ, къыпхуэныкъуэу къыпщыхъумэ, уи ӏуэху къэбгъанэу абы и ӏуэхум ухэтыныр, и ӏуэхур дэбгъэкӏыныр. Хьэлэлагъэм щыщ Алыхьыр зэфӏэкӏ гуэркӏэ къыпхуэупсамэ, хыхьэхэкӏ уиӏэу уищӏамэ, цӏыхухэм сэбэп уахуэхъуфыныр, гузавэм и ӏуэхур дэбгъэкӏыныр. Абы щыщ цӏыхур уи чэнджэщ хуэныкъуэмэ, уэри чэнджэщыфӏ цӏыхум ептыфынумэ, уи чэнджэщым ущымысхьыныр, цӏыхум зыгуэр къехъулӏэмэ, уэ зыгуэр пхэщӏыну къыпщымыхъуныр. Иужь дыдэуи зы щапхъэ, зыгуэр къокъуэншэкӏамэ, хуэмыфащэ къуищӏамэ е уи щӏыбагъкӏэ къыпхуэпсэлъамэ, ар абы хуэбгъэгъуфыныр ари хьэлэлагъэм щыщ. Мыдкӏэ уи щхьэ хуэупсэжуи, ар зыщыбгъэгъупщэныр, мис ар уи щхьэ хуэпщӏэжауэ ара. Мис апхуэдэщи, хьэлэлагъым и бжэр ин, хуитщ. Удыхьэнумэ, уи псапэр бгъэбэгъуэнумэ, уи дунейри уи ахърэтри бгъэщӏэрэщӏэнумэ, ухуитщ. Нобэ зэхэтхам и сэбэп дунягъэкӏи ахърэткӏи Алыхьым къыдигъэкӏ. Хьэлыфӏым хуэзыузэщӏыр Алыхьыращи, Алыхьым абы дыхуиузэщӏ. Хьэл ӏейм цӏыхур къыбгъэдэзышыр Алыхьыращи, Алыхьым абы дыкъыбгъэдиш.